Ма тушни, къаяни ки мани туш. Водное поле на этом оказалось. Так, има жи Завур я. Лап хъсан, зун Замик. А, Замик. Има жи Сархай. Лап хъсан, Замик. Има жи Артур. Артур ваз чизва? Салам алейкум. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Хош гёрдюк. Камран муаллим. Супер. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна къенин нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин нубатдин гунуг жи садрани тахьай хьтин са уникал гунуг я. Къе чун Къавкъаз Албаниядин кьилин шегьер тир Къебеледиз атанва. Къебеледа чун са уникал са лезгидиз мугьман хьанва. Ам чаз виридаз пара хъсан чизвайди я. Амма бязибуруз ам лезги тӀвар чизвач. Къе чаз гьабурузни чир жеда. Амма парабуруз лезги тӀвар чизва, вучиз лагьайтӀа ада вичин гунугрилай ахпани хьизда, аялрихъ галаз ихтилатар вичин хайи чӀалал ийизва, гьадалайни ам чир жезва жи хайи чӀалан ксарикай тирди. И кас Таваккул Асланов я. Супер! Таваккул стха, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. И чун ваз мугьман я, вунни жи гунугдиз мугьман я. Чун Таваккул стха патав тек атанач. Къенин чун и гунугдиз атунин себебкар жи Заур КцӀарви я. Ханмирзаев Заур, гьамани Краснодар шегьерда авай шира блогер я, хъсан режиссёр я, оператор я, блогер я. Ассаламу алейкум, играми стхаяр, вахар. Къе жи бахтиниз хъсан гьавани ава, рагъни ава, чиф авач, чаз дагъларни аквазва. Лезгийрин вилик-кьилик галай ва рикӀ кузвай гадайрикай сад я. Гьам хтанва гьана КцӀариз, лагьанва хьи, Кемран вичиз Таваккулдихъ галаз таниш жез кӀанзава. Лап хъсан, заз гьана танишар авазва, фида чун санал таниш жеда, гьакӀ хьана къе Заур стхани галаз атанва къе чун и мярекатдиз. ГьакӀни жи виридаз хъсан чизвай, жи лезгийрин рикӀ алай шаир, чаз чир хьанва хьи, Таваккул стхадин мукьва-кьили я, Таваккул стхадихъ галаз санал кӀвалахзавай кас я, гьамани къенин йикъан жи гунугдин мугьман я. Чун вири жи гунугдиз, вирида заз лугьуз кӀанзава, куьн атурай, рагъ атурай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чаз са шира Асеф Мегьманаз ихьтин ихтилат авай тир. Ада лугьудай тир хьи, ваз эгер лугьузва тарихдиз вун тӀвар аватнатӀа кӀанзава лугьузва, ша атана за галаз шикил чӀугуна лугьузва, вун тарихда амукьрай. Къе чун ахьтин къаз атанва хьи, чаз тарихдиз гьахьиз кӀанзава, гьакӀ хьайила чун 4 миллиондин подписчикар авай Таваккул стхадин патав атанва. Чаз гьадакай гунуг авуна, жи гунугдин амани артухиз кӀанзава, пара ийиз кӀанзава. Аллагь рази. Таваккул стха, Аллагь ваз куьмек хьурай, чун атана ви маканда экъвена, тамашна, чирвилер къачуна, вири ви зегьметдал, ви эзиятдал хьанвай чӀал чаз акуна, ахпа хуьруьнвийрихъ галаз чна ихтилатарна, виридан валай разивалзава, Аллагьди ваз чан сагъвал гурай. Гила и ваз суал гудайдалай кӀвекӀве, заз и патав гвай Заураз са суал гуз кӀанзава. Заур и мягьлейра сад лагьай сефер я, гьикӀ акунва ваз и регар? И чӀаван хийирар хьурай вири килигзавайбуруз. Зунни пара кьван шад я, къе зун квехъ арада ава, квехъ галаз санал. Им заз Таваккул стхадин контентдиз за килигиз, килиг фадлай ийизва, са йисни зуралай виниз я. Заз ахпа килиг авурдалай кьулухъди са кьве гунугдиз ахпа заз чир хьайиди хьи, Таваккул стха лезги тирди. Заз и роликара гьана рахазва аялар иван атана лезги ванер. Зани вуч хъсан лагьана за. Са шейни за лугьун хьи, гьа аялар исятда аватӀани футбол къугъваз вирини. Ахпа има гьикӀ лагьайтӀа, гьам заз жи жуван кьилин чӀехивал язни гьиссна, заз хуш жедайди я чи ихьтин гьи патахъ хьайитӀани чи лезги стхаяр вилик фидайла, тӀарамдаказ чна чи халкьдин абур къалурдайла, чавай ихьтин кӀвалахарни жезвайди я лагьана. Сагърай лугьуз кӀанзава пара кьванни, куь фикирар сагърай, къе и къенин юкъуз и дережадиз гъана и канални, ахпа чна чвез и халкьдиз культура къалурзавайди, ахир чакай ихьтин са хъсан са гаф, чун хъсан халкь хьиз, дуьньядиз, весь дуьньядиз машгьур ийизвайди, баркалла чвез зи патай. Аллагь рази. Заур стха, сагърай, Аллагь рази. Им Вичин зонада авай бройлер мал туш им, жир-дана, жир-дана. Имени гьам данадикай кутӀунвай зам я. Колбаса. Домашний, да. Таваккул стха, вуна ваз и вопросар, хъсан вопросар я, заз къвезвайди внезапно смело. Ибур чеб-чпиз къвезвайбур я, кана гьазурбур туш ман. Ваз вуна жува фикирна арадиз акъуднавай авани ихьтин тӀуьнар, блюдаяр, блюдо ман? Ава, ава, за жува фикирарна. Пара, парадни гьабур ийизва заз чи. Гьелбетда, за жува фикирарна ам за пара ава. Гьатта туькӀуьрдай, яни ки имет чирцеда методарна. Ана ваз вуч аквазва туькӀуьрзаватӀа, вири зи кьиле акъатна кӀанда, ки ам зи гъиле аламиш я. Мягьябер къацазва чна финиз, кинине вучнадаз. Ина асылда ки сырф зи жувалай зи, яни ки им хъсан метод я. За ина тапар кӀанзава метод, за виш тӀуьна вариант за дуьзвайди. Амма хъуштамиштайтӀа, заз реал авай, ина эффект гузватӀа, месела, гьи кар къажей, яни ки за гьар лагьай кар гьеле-беле ахир чидач за гиришмишдайди, яни ки. Таваккул стха, гила заз ихьтин са хабар кьаз кӀанзава. Цуь и канал и къенин куьн лагьана ки, Гьажи стхадихъ галаз санал кьилиз фикирдиз атанлай мукьварийрихъ галаз. Яни тек жезвай шей туш, и Гьажи стхадилай гъейри мад куьмек гузвай ксар, ийизвай ксар авани квез? Авазва, Гьажи стхадан, яни ки ВатӀа-кьве стхани ава, абурни я канал бариди. Яни ки вирида куьмек этмишзава. Гьабур чпин каналарни ава? Аваз, элаве каналарни авазва. Чуьне санал ийизвай кӀвалахарни авазва. Ава. Яни ихьтин, заз и Заур стхади лагьана, рекье хкведа бед ихьтин са ихтилатна, лагьана ки, инсандин гъилиз лагьана вад тӀуб ава лагьана, гьар тупӀуз вичин такьат ава лагьана. И тупӀар вири санал хьана гъуд хьайила, и гъутун такьат лагьана вад сефер ваъ лагьана, 500 сефер пара жезва лагьана гьар са тупӀунилай. ГьакӀ хьайила цуьн санал кӀватӀ хьайила, цуь каналдин такьатни гьакӀ хьайила пара я, белки цуьн санал кӀватӀ хьана лугьуз. Гьелбет. Гьадан себебрикай садни гьам я завай хьайитӀа. Мегьрибанвал, меслят авун сад-садал, чӀехида гъвечӀидал, гъвечӀида чӀехидал. ТупӀар ман, тупӀарикай чун мад рахайтӀа, тупӀар аку сад туш. Гьарда са жуьре, вичин гьарда вичин буй ава тупӀариз. Абур вири сад хьанайтӀа, гъуд жедай тушир. Игил заз хабар кьаз кӀанзава, Замик стха. Ви кӀвалахдин тӀвар вуч я и компанияда? Зи кӀвалахдин тӀвар куьмекар гун, агакь тийизвай, тату гуьлер аватӀа, гьабуруз къвен кутун. Чекилишзавай чӀавуз, цузвай чӀавуз, жи актёрар лугьун ман чна, кьиле физвай. Къваз, Замик стха, са шей хабар кьазва. Вуна и сатирик шиирар кхьизва. Вуна и Таваккул стхади сатирик шиир кхьенани? Играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, дуьз лагьайтӀа, чаз микрофонар бес жезва, чаз садавайни кӀанзавач. Ну, авайди бес я, мад чна вуч тахьана, Замик стха, чна кьведа са микрофондикай гьелелиг менфят къачуда. Авайди пай жи халкьдихъ хас хесет я. Авайди пай герек. За ваз лагьанай суал хьи, Таваккул стхадикай кхьенвани сатирик са шейни? Сатира ач затӀ я хьи, сатира юкь къацуна гъиле са кӀарасдикай затӀ туькӀуьриз кӀанзава вузни, алахъзава. Ни алатӀа юкьун кӀвалах, нажахдин кӀвалах алатӀа, вун гьада вине сатира гуз физ. Таваккул стхадал алайди, алатӀа, са Аллагь патахъай тир шуьшедин кӀвалах я ман, жилай хгудай лугьуз, парал тайиз. И инсан муькуьбел инсан, идиз, астагъфируллагь, сатира, гаф сиве къацун гюнагь я. Инсанди къанвай кӀвалахар къене кьаз, гъазвай кӀвалахар ибур 200-кай, 300-кай, 500-кай сад инсан ийизвай кӀвалахар я. Чун менфят анихъ хъуцун, элди петел кьун, элди рекье вуч ятӀа са манатдилай галучӀун, и гьар лагьай итимдал алакьзавай кӀвалахар туш ибур. Хире фей ижтимаи кӀвалахрал Таваккул стхади гьамиша гъил кьунва, авайдалайни пара. ИкӀ мисал патал, вирида, например, мисал патал 1 манат гузватӀа, Таваккул стхади ганва 50 манат, 100 манат. Им чаз хире фей кӀвалахрал пара акунва, инсан виридалай вилик физ, инициатор я. ГьакӀни гьи мукьва гьи аялар къегьне футбол къвазва, гьи мейданча вич мугьман чун зегьметдикди, чун кӀвалахзавай коллективди, куьмекдарди ийизва, гьич маса патахъай куьмек къачун тавун. Нез ийизва, жи хине аялриз ийизва. Гьа, сатира лугьун тийин чна хьайитӀа. Тариф. Тенкъид да шей. Ва тариф аватӀа тенкъид. Тенкъид. Валлагь, тенкъид, икӀ лугьумаз, терезди са хилел са къван кӀан, зун гьада мукьваз къвекӀен ахпа зи тенкъид я ман. Гьеле за инкишафнавач ада кьада. Инсанди вичи вични тенкъид авун кӀанзава. Авайди, за ви тенкъид кьабулзавайди, тенкъид авачирни вилик фин авай затӀ туш. Тенкъид гуьзгуьда аваз жув аквазвай са ам я ман, са вариант я. Тевеккуьл стха, машаллагь, муькеммел инсан я. Инсанди вучна кӀанзава гьаятда авуна герек кӀвалахрикай, Аллагьди гайи балаяр хвена кьилиз акъуд авунва, шукур Аллагьди, мадни кьиле кьадавурай. КӀелиз яганвайбурук, акьуллу, тербияли хъсан аялар я, акурнахъда чӀехи-гъвечӀи чидай. И кас вич гьакӀа. Са 10 йис жи арада феркь аватӀани яшунал, и кӀвалахар жедалди хуьруьн къене жи мунасибат хъсан тир, позитив инсан я. Четинвилерикай кьве гаф лагь кван. Къенин юкъуз кьилиз акъуд тийизвай крар. Къенин юкъуз вун атана. Чай, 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 чай. Свободный. А килиг анжах ийизва гзафбуру. Америкадан килигзава санади. Патахъай гьа чӀал рахун тун хъсан, гьабуруз гъавурда кьун тавурла са чӀал, гьабуруз перевод авуна кӀан жеда. Перевод тавурла гьа рахун тун хъсан. Вучиз лагьайтӀа картинка ацӀанва. Картинка хъсанзава, и, ну, машаллагь. Са кьве гаф аяр лугьузвани пара аяр я. Гьабур бес жезва. Бес жезва. А гьикьван кӀанара ахъая ктабар алабуш хьана. Исятда ава ама девир жи. Интернетдин, медиа информациядин девир, ма, то есть акуна кӀан, къалурна кӀанзава. А лезгийри гьар тӀуьн хвайнахъда халис патрет лезгийри, ахиримжи рункар интернет сагъта хвана кӀанзава, ама веч са цӀийи ама. Вучиз лагьайтӀа чи лезгияр интернетда агуд хъувун сис. Агуд хъувун, хвена чун интернетда. Суарда ваз хабар авач, Къебелади агъуз лезги авач. Авач. Ахпа абур лезгияр чиз лугьузвайди, чпин тапасра. Ахпа куьдвайди, ина акъатзава лезгияр санани авач. Совсем и абур лугьузвай, натуральный ингредиент. ГьакӀ хьана им имканрикай истифаде авуна кӀанзава. Я, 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 я. Чун гуьрчег рахадайла, гьа политклуб туш, Руслан Курбанов, ва группа. Гьана физва ихтилат. Гадайри лугьузва, бес история повторяется, икӀ, икӀ жервал я, чун гъвечӀи халкь я, чкӀирвал я чун, икьван виликдай атайбур чкӀанвал гьамиша. За лугьузва, ина виликди авай халкьар, ну, абуруз интернет авачир. Абур а девирни и девир гьизат садлагьай галаз гекъигиз дуьз туш авайвал. Чаз интернет ава гьизат, садрани чаз хьанвай кӀвалах туш, не гьизат чун агъзурралди инсанар са площадкадал кӀватӀ жезва, сад рахазва виридаз моментально гьа гаф агакьзава рахазва. Ам садрани хьанвай туш чаз ихьтин возможность. Гьизат интернетни лагьайвал стха, чи кӀвалах ийизва. Адакайни менфятдиз кӀанзава максимум. Четинвилер авай шейэрикай рахана кӀанзава. Четинвилер за, Камран стха, пара гуьзел са суал я ам. Четинвилер за хуш тамашдай инсан я зун. Яни ки, заз ам чида ки, эгер вун са рехъ физмазда са четинвилерни вун гьалтзавачтӀа, чир жеда ки вун саназ физвач. Зун рази я вахъ галаз. Гьелбетда. Гьилемди и рекьени, гьелбетда ки, тӀимил инсан туш йикъди, инсанди тердан уьлуьк акъвачӀун, абурун севимликди, генидкди амукьун гьасант кар туш, яни ки. Ада патал за абурун, Аз тур кӀвалахна кӀанзава. Адаз гаф авач ки. За авайдалай артух дережада, яни ки, инкишафна кӀан я, тада, вазифа гуьжлу хьана кӀан я за абурун рикӀе чка ачухзава. Фикьди, яни ки, багъжи куьтле пара гьайтӀа, четинвилерикайни гьакӀ пара жезва. Зазни илимди, гьелбетда ки, зазни илимди кӀанзава ки, яни ки. Къенин юкъуз вилик акъвазнавай четинвилер гьихьтинбур я? Ваз гьихьтин четин, месела, чи финанс четинвал авани, тахьайтӀа и кадррин четинвал авани, ваз тахьайтӀа ахпа низда и табиатди гузвай четинвилер авани, ваз гьихьтин четинвилер акъвазнава вилик? Гьа, ахьтин четинвилер, яни ки, табиатди гузвай, яни ки, гьелбетда ки, чуьлди, чуьл, канал тӀвар, яни ки, чуьлдин метбехди, яни ки, чуьл метбех. Ина четин, абуруз патал, яни ки, вазифа са патаз яри хобби я. Ада гьа четинвилерикай къахъувна кӀан я ки виридазни, аяр аку, хъсан аку ки. Гьа четинвилерикай акъвачӀун я эсас мексед, яни ки, чуьлди виридавай ийизвай хьтин стулдал, чуьнал чир чазвач за, месела, за имек чир чун я, вуч ятӀа туькӀуьрун я. Са патаз килигна чуьлди финиз ерун, вучна чукайна вуч ятӀа дуьзвайна кӀан, вуч ятӀа вун везет акъвачӀун патал. Чуьлдин четинвилерин арада аярвал жагъурзава са. Гьелбетда, гьелбетда. Къетне вуна чаз тӀвар ацукьай береда, кьве къванцин арада чурчунва як гъана. Кьве къванцин арада чурчунва. Адан тарих гьинай къвезва? А тарих чи бубайрилай атанвай тарих я ман. Чи бубаяр гьи дагъларын ямажра яшамиш жезмазди, гьамни са тӀимил гьили, гъуьчрез физмазди, одаз фенахъди, гьана гъуьрч яна, а чӀавуз ихьтин къапар, ихьтин абур авачир, яни ки шараитар авачир, фена анал яна гъуьрч як ава, им чирчедай, яни кӀарасна ава, къаб авач. А къаядикай са къван хкудна, цӀайин винел сейна, къаздырмишна, як анал ягьана, кьел яна, Верен са къван хецезва, жезмай дашара са гьанайди къачунва, са, бели, къванцин арада чаз авай як. Яни хьи, там авай гьава, doğal лугьузва чна. Вуч лугьузва? Авай гьава ма, яни хьи, якӀун эн гуьзел вариант я ма, яни хьи. ЯкӀун виридалай аял вариант. Виридалай аял вариант. Ахпани хьизда, мадан гьа ихьтин тӀуьнрин арада, жи бубайрилай ма гьихьтин тӀуьнар авай цавай гьанва? Авазва, гьелбетда, чкӀан чирчинзава, яни хьи, чи ЧкӀан гьина чирчинзава? ЧкӀан куьред чирчинзава, инал, меселан. Рухведик? Ва, куьред куьрназва, куьред чирчинзава. Пара хъсан, яни хьи, гьамани чун. Гьар иметди вичиз дад ава, вичиз зевг ава, инсандиз ава. Авазва чи метбехни гениш я, гьилемди. За чир кьатӀа лезгийрин сеняткарвилер куькӀуьнай къвезва. За эн хушдамишдай са инсанди. И за чуьз са килигайтӀани, адакай кӀан жеда вуч я дуьзвай, вуч я яратмиш. Гьеле беле са затӀ авач. Гъилин устӀар вал мугъ галатна? Гьелбетда, зи даш устӀар хьанва. Гьадакай якъин хьи зазни галатнавай са ам я, башарыгъ я. Зазни гьахьтин хобби ава хьи, вуч акуртӀа, за къванцин са къван аквазва, адакай кӀан вуч я туькӀуьрай, са кӀарас аквазва, адакай вуч я дуьзвай. КӀарасдихъ галаз къваз пара хуш я заз, аяр аквазва, туькӀуьрун, яни хьи, идакай, са кӀарас ягъайтӀа, за гьейкел туькӀуьрда, месела, яни нахиш акъудда за, къаб туькӀуьрда за, гъилин. Са чӀавара лезгийри кӀарасрикай турар ийизвай тир, кӀарасрин турар. Авани ахьтинбур чаз? Авани за, турарилай четинбур ийизва, она герек за турун тӀвар за, тур за, эле-беле чкӀалдик туькӀуьрда. Яни хьи, фера са тур рикӀелай алатна за, бешедиз фейиди за, ана туькӀуьрна, адакай истифада ийиди. Заур стха, и Тевеккуьл стхади жи вилик са хейлин тӀуьнар атана. Виридалай хуш жедай вуч тир? Виридалай хуш жедай, вири затӀар хъсан тир. Вири затӀар хъсан тир, ну гьа, амма авунвай як, амма къванцер арада авунвайди. Гьамани, гьа, люляни лап завай хкудайтӀа, тӀуьникай пара хъсан тир. Садни за Алам ТВ-диз килигзавайбуруз лугьун хьи, Тевеккуьл стхади вичин ресторан ава, Камарван хуьруьн патав, тӀварни Къая я. Ахпа гузвай тӀуьнар вирини органик тӀуьнар я, як гьи хуьруьн малдин як я, ахпа низда верчер, къацар, къушар, вири гьи хуьре хуьзвайбур я, гьинал вичини хуьзва, хуьре авайбурни жезва, какаярни, вири органик тӀуьнар я. Кишдин гьаддин юкъуз квез Бакудай къвезвай мугьманарни жезва? Жезва, жезва. Бакудайни къведа, патахъ уьлквейрайни къвезва. Патахъ уьлквейрай къвезва. Гьелбетда. И каналда чаз ава и абур ма, кхьизвай ксар ма, подписчикар. Гьа каналда чир хьана квез авай чка, гьана къвезвай ксар пара авани, ахпа авани гьа каналда гъизвай чаз ихьтин? Гьелбетда, каналда акуна чир хьана къвезвайбур я вири. Яни хьи, подписчикар лугьузва, ам лугьузва, фанатар лугьузва, яни хьи, яни аку вири къвезва, зун акваз къведа, ресторандиз, тӀуьнрин дадуниз килигиз кӀанзава, гьабурни са супер лугьуз кӀанзава якъин хьи. Пара хъсан, машаллагь. Чна и аярвал къалурзавайди, и ихьтин са шей я хьи, авунайтӀани жедайди, тавунайтӀани жедайди. Касди авунва, и килига шумуд инсанди са сефер икӀ авунва, гила къалурзавай затӀ дуьньядиз. И лахтаз нижерияр лугьузва, иникди ниж хуьре авай удинрин къвез хъфизвай чкаяр гьана жеда мумкин, ма вуч лагьайтӀа, гьам гьа девирдилай гьакӀ алай, нижерияр. Па а лахтазни. Лугьузва, а патар вообще хъсан аяр чкаяр я. А лахтазни венге лугьузва. Венге. Венге. А венге гафун мана жи чӀала амач, мумкин удинрилай, чуьнрилай аламаз гаф. И дида венга лугьуз вучиз ам эве килсеяр, ана Къарабагъда акъатнавай албанрин килсеяр. Мумкин гьана гьа гафуз мана аваз, гьам гьакӀ яз авай. Чкадал ацукьнавайбурни авазва. Ахпа гьа вутӀа гьа аранда ацукьнавайбурни авазва. Жи хуьруьн пара пай, жи хуьруьн пара пай гьакӀ хьанва къвез хъфирбур. ГьакӀ хьана чаз хуьре са шумуд чкада гъвечӀи-гъвечӀи сурар ала. Абур гаталай гатаз периодриз дуьньядилай фенвайбур, кучукзавай сурар хьанва. Ну, са шумуд чкара хуьрер, къазмаяр хьана. Заз вуч лугьуз кӀанзава, а яйлахра авай са Шумердин дагъ гьинвай? Шумердин, Шумер дагъдин кӀуф чаз аквазва, ада хуьруьн къене атайна хтан аквада кьве хел авай, Шумер авай гьанвай. Гьа дагъ хуьруьн къене аквадай гьам я. За вуч лугьузва, и Терекмер а девирриз хипери, сай пара жерда авай, садбур юзбаша хьанвай, садбур азарбашаяр, гьич тӀварар хьанвай чӀавара тапар. Гьабурун тӀварарикди метӀерриз, а яйлахриз абур метӀер лугьуда ма, тепериз, ишти кьакьан чкӀар. Гьа чубанри, например, ЧангутӀ Амет. ЧангутӀ лугьуз, ам халис лезги тӀвар я, ама, гьама, амаз гьа фамилияни ама хире, ЖангутӀ авар лугьуз. Аваз ама? Аваз, аваз. ЖангутӀ Амет, Аллагьяр Амет, Агьмед Амет, Турсун Амет лугьуз. Абур уже, Мет гьихьтин чилиз лугьуда? Мет, о, куь мет, мисал патал. Им мет. Идиз мет лугьуз. Инсан метиз ухшар къвезва, дагъда акъатнавай ишни абуруз метер лугьуз. Ерлахда гьа чкайриз мет лугьуз. Пана чаз аквазвайди Кчан сув я. Кчан сув лугьуз, Не, базардиз лугьуз, сами, кьалава ам эве, кьакьан хьтин. Им гьам я, гьа дагъ я. Ина аквазва, юкьни къала аквазва чаз базардиз лугьузвайди эве, базардиз. Я бакалма, гьадан кӀана къурушар ава ма. Гьадан акьахурдалай кьулухъ, гьатӀана капа аваз къурушар аквазва тӀа пата. То есть, Я, я, гьакӀ я. ЭрчӀи пата жезвай хьтин жезва. Ада закат авуна гадаяр жи жемятар пара фенва. Зава фисана вилик фейила, Ахцегьар, Ахцегьалай акъатна физва Салаватдин ам ава вучтин. Дагъ алатзавай чка, Салаватдин перевал лугьуз аманиз. Салаватдай акъатна къвезва Шекидиз. Шекидайни Тифлисдиз. Жи лезгийри вирида чешне къачура. Гьарда вичин рекье. Тавеккул стхади вичин ийизва лезгийри къафунар, къалурна, канал авуна, чешне къалурзава. Заз кӀанда амай устӀаррини гьарда, месела, вичин кӀарасдин устӀарди вичин кӀарасдин кӀвалахар, къванци устӀарди вичин къванци кӀвалахар, ракьун устӀарди вичин ракьун кӀвалахар, туькӀуьрдин береда са, гьарда са канал авуна, арадиз акъуд хьана хьуй, имани къенин йикъан интернетдин девирда, жи халкь патал, чун садав агудун патал, жи чӀал хуьн патал, са гъвечӀи са стӀал тир жи гуьлуьз бигьизва, завай хьайитӀа. Гьелбетда. Дуьз я, рази. Замир стха, са и шиирар лугьудай хьтин, кхьидай хьтин канал чун алатай сефер Къебеладиз ви ктаб чинал акъуддай мярекатдиз атай тир зи рикӀел алама, гьана са 30-40 шаир авай, азербайжан чӀал кхьизвай, лезгияр. Лезги чӀал кхьизвай гьабурун арада са кьуд-вад кас авай. Гила гьа мярекатдилай кьулухъ гьабурун са тӀимил кьван сай пара хьана лугьузва. Пара хьана. Хьана. Пара хьана. Гила гьабур галаз санал гьихьтин са канал чараз туькӀуьр хъувуртӀа, чун гьикӀ жеда? АвуртӀа хъсан жеда, заз гьахьтин фикирар ава, сырф икӀ лугьуза шиирият патал ваъ, маса жи хуьрерикай минимум са гъвечӀи тарихар гьатӀани, пара ая, рахадай, сихилдикай, несилрикай, сихилдикай. За, мисал патал, жуван сихилдин 78-лай ян гьатӀа улуб амана чагъурна, за тар, за акъудна, хуьруьн са пай вири жи жемят я кьван. Гьил-гьил аквазва ваз хьи, вири къавумар, эгер бар, вири мукьвабур я. Зун гьамиша чун чуьгъвена гьатнавай, къвезвай инсан я зун. ГьакӀни патахъ хуьрер, фикьда тарихдикай жемят агакьарна кӀани, малуматар кӀватӀ хьана къаткана. Заз ам акъатда тавурай са еке чӀехи рахар гьисаб тахьурай. Са 200-300 йис вилик аквазвай проблем за лугьуз жемят зал хъверзава, ида. Ахпа 200 йис ахпа инсанар къвезва къенятдиз, къегьне жи сурарин ихтилат. Ида 200 йис эвел за лагьана, амма чун жи сурар жемятди хъверзава чал хьи, сурар цикӀени кӀарабар къецелда. Заз гьакӀни жи хуьрери. Вуна икӀ авуна кӀанзава, Замир стха. ИкӀ тамашна хуьруьз, кьве йисалай, пуд йисалай авуна кӀанзавай кӀвалах къелагьна. А за ваз чара ваз, Жириновскийди авуна, пророчествояр лагьана Жириновскийди. Жуз за акьван делини лугьуз кӀанзавач заз, Жириновский пара делилда. Амма акьуллу касни тир ма, икьван уьлуьк политический абур лугьун гьар лагьай кӀвалах туш. То есть заз аквазва ма жемят вутӀ физватӀа. Кстати, гьи жемятди къене ахьтин инсанар за абурал алукьзава гьамиша. Абурукай садни и кас хьана гьамиша. Ида тӀвар за аналитик эцигна кас тӀвар. Аяз лугьуз жи халад гада ава, кьил агъуз сакит инсан я. И касдани сифте кӀвалахзавай кас я. Гьа тӀвар за аналитик эцигна. Хире заз мичӀи за амукьнавай са проблемдикай, ихтилатдикай за адаз кьве суал ганахъда, заз къвезвай жавабда за чизва хьи, ана вуч реакция аватӀа, вуч ам аватӀа. И дальше за жуван кар кьазва. То есть дуьз анализзавай инсан, и кас къени инсан я. Яни ихьтин инсанар аваз завайни вуч ийиз хьанва гьа, ийиз жеда, яни, амма тек гъиле. Пака заз Марсариз къадгаз кӀан гьайтӀа, садан за поддержка тавуртӀа, ам за къадган жедач. Ваз поддержка гайитӀа, вун гьана анихъни къадгада. ГьакӀ хьана, гьам авуна кӀани кӀвалахар чиз пара ава. Жи районда вичи фикьадар хирер ава. Дуружади, Лацарди, Эмирванди, ана тарихи абур пара ава, абидаяр пара ава. Гьабур чна цивиз майдандиз акъудуртӀа, абур гьевеслу жеда, абур чеб хкатнавай хьтин гьисс ава, абур гъилер лувар ханвай абур пара ава абурун къене. Садбуруз гьич дуьньядикай хабар жеда, абуруз акӀ хьи, рахана, лезги чӀалал шиир авай са тӀяй, лезги чӀалал рахадай гаф тӀимил авайди. Кьве келиме лугьуда са шиир ссылка гьида, сив ачух амада. За Лезги Няметдин шиир яб ганахьда, за гьар сефер шокуна гьатзава. Адан руш а Рига Нямет Сара, ада хъсан къираатдик лугьуз шиирар. За гьар сефер шокуна, ай Аллагь, гьикьадар гуьзел шиирар ава и касдиз. Саде гафар сифтехъ агудна. Са гафар, са фикирар ман агакьарзава, инсандин рикӀ аладарда. Чаз гьи жуьре шиирият хьанва, чи дуьньядикай изоляция хьанва. Чаз хабарни хьанвач хьи, вацӀун а пата вуч хьанватӀа. Гила интернет девир я, им жемятдиз агакьарна кӀанзава. Инсанар гьисабай кьуна кӀанзава минимум. Лап агъузда Шефикьди лезги вуч, Шекиде. Гьана чавай фи хьанвач. Гьана фи хьанвач чавай. Ана стхайри акур сада-кьведа Урусатра аваз ина гьана гъиле са ссылка гьатурди килигунахъ лугьузва хьи, эдебери саймишзавач чун, чеб чпихъ галаз я. За хцабай кьазвач. За Абир мянзгизни патал ихтилатар авуна, чи вишназ фена за авуна хьи, жи патахъ вуч куьмек герекзаватӀа, зун гьазур жана башла, ма фикӀ лугьуда. Ше жи патаз, жи жемятризни акурай, ибуруз фикирзава хьи кьиле стандарт. И иш са ама ма, стереотип ма, парабур за хьи лезги, ада фина хъусардай, азербайжанлури са, гуя лезгияр са хъусарда. Эйваз ман са хъсан гаф лугьуда, телебетди жедалди лугьузва, заз къебеле лезги вач жедачир. Амма им чаз гьихьтин са девранар алатна, гьихьтин инсанар ава чаз. Амма къенин югъ чна ибурукай имканрикай истифаде авуна кӀанзава. Акьадар патриот рикӀ алай стхаяр ава хьи, абуруз герекзава гъиликай къун, къуьнуькай къун. Гьа, Азербайжанза куьза шаир стхаяр, гьабуруз фикьадар хуш гьана, фикьадар шай гьана, абур хцабай кьуна атана абур. Гьана са кьве андишегьли авай рикӀ алай, за лезгидриз руш лезги лагьана, са Шегьла ханумди чун рикӀин гафар лагьана, шай къведа инсан. Гьадазни хуш гьана. Яни ибур авуна кӀанзава, алакьдай куьмекар виридаз авуна кӀанзава. Яни муьтлакъ, иншаллагь, къвер сувар, виликай къведай чӀавар син патални авуна кӀанзава. Гьеле цӀийиз хтана зун адаптацияди период лугьун, кӀвалахар тӀара кахь пара авунва. Дуьз гафар я, пара дуьз гафар я. Иншаллагь, авуна кӀанзава. Иншаллагь. Чаз ихьтин са адет ава жугъунугдиз, за суал тагана, ви рикӀик галай ихтилат аватӀа, буюр лагь. Сагърай хьи, Камран стха, атана чун. Зун предельно шад атана, яни хуш атана, пара гуьзел. За биринчи дефе Къебеледи Зами Къардашан китабдин тагьдимат чӀавуз таниш хьана чухъ галаз. Къенин къуз атана чун инал, захъ галаз гуьруьшмиш хьана, зун предельно хуш атана гьана гьакъикъатда. Аллагьди вичин крар авандрай. Фикьни хьи кар кьаз кӀани инсан аватӀа, Аллагьди адан рехъ вилик пата чухрай, адаз къуват гай. За чвез арзуяр гьам я. Чан сагъвилер, крарал угърар дилемишзава чвез. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, эхирда завай икӀ са шей ийиз жеда, Завур стха, ша чна икӀ. ИкӀ. Ша чна и Тевеккул стхадин гунугдин эхирда лугьузвай гаф вирида санал лугьун. Давай. Къенин мярекатдиз. Сад, кьвед, пуд. Супер! Зуманул гьана пара хъсан са шаир авайди, рагьметдиз фена, и китаб вичиз акун тавуна, ам рагьметдиз фейидалай кьулухъ и китаб чна гьадан акъудна, пара хъсан шиирар авайди ина, лугьуз тежер кьадар хъсан. Аллагь рагьметрай, чка жени. Ахпани хьизда. Чаз са хъсан са ам авайди шаир, Лезги Нямет лагьана. Идан тӀвар чиз КцӀара мектебни ава, куьчени авазва. Има совет гьукуматдин девирда идаз диссидент шаирди. Хъсан шиирар авайди я, лугьуз тежер кьадар пара хъсан. Им гьадан эсеррин кьве том я. Чна кӀватӀна. Чаз пара хъсан са шаир авайди Забит Ризванов лугьузва, КцӀара авайди има. Гьадан тӀвар чизни мектебни ава, куьчени ава къенин юкъуз. Ахпани ида кхьенва има пара хъсан шиирар авайди, има ада кхьена Виро тӀвар алай роман я. Виро Къавкъаз Албаниядин эхиримжи католикос я. И Виродин талебе хьанвайди я Къавкъаз Албаниядин пачагьдин руш Ширин. Ширин ганвайди я Ирандин пачагьдин гададиз Хосроваз. Хосров Ширин гьана. Низами Генжевидин Хосров Ширин гьана хьана. И Низами Генжевидилай са вад-ругуд йис вилик хьана ихтилат има. Низами Генжевиди ахпа ам кхьена Хосров Ширин гьана. И Виро, абуру фарсари атана ина Къуберда, Къавкъаз Албания Къуберда, им Виро кьуна тухуда туьрмедиз гьаниз, Ирандиз. Анани пачагьдин гададин руш, усас Ширин, идан талебе тир Виродин. Гьада гьадаз гьана куьмекар гана, гьам рекьиз тунаша, гьам хвена, ахпа пачагь кьейидалай кьулухъ и гададив им ахъайиз гана Виро. Ахъайна им хтана вичин хуьруьз, аниз, вучтин, Албаниядиз, Къавкъаз Албаниядиз. Къавкъаз Албаниядиз хтана има ибуру кьабулна, и кизманшдин, са католикосдин иман чпин. Идан ваъ, зун жи куьтягь хьана, зун девир алатна, им аскет хьиз фена дагъдин хуьруьз, вичин хуьре, вичин уьмуьр гьална, гьа хуьрени рагьметдиз фена има. Гьадакай Зия Буньядова, Ирандин элязмайрин архиврай къвена, адакай данныяр кхьена, илми эсер кхьенва. Гьа илми эсер асасында им кхьена ам я вучтин. Роман я. Ина кьве чӀал ава, лезги чӀалал ава са пата, са пата рус чӀалал ава, гьа са шей. Камран муаллим, заз авач. Чун гучна ва заман. Има Ризван Ризванов лугьуз хъсан са ам ава чаз, литературовед, философ я. Гьада кхьена лезгинский литературный процесс я, Самур вацӀун эрчӀи патавай. Дуьз я, иниз и Къебеледин шаирар акатнач, ну, КцӀар, Къубада авай вири шаирар ва гьа девирда, Къебеле девирда, Шекида, ахпа Шамахида хьайи лезгийрин, абур вучтин, эсерар, гьабурун авунвай кӀвалахар, крар, гьабурун тӀварар, абур вири авазва лезгинский литературный процесс я. Има. Так, имани чна ахиримжи цӀийиз акъуднавай ктаб я, Рагъ тӀвар алаз. Мевланов Гуьнеш я, адан ктаб има Рагъ. Имани зи ктаб я, за кхьенва. КӀин рехъ, Камран Аламви. Ибур вирини ваз. Сагърай. Вирдиз. Саламатрай. Аллагь рази хьуй. Гьа, са шей зур кӀалатна хьи, къваза бес. За ваз ам гудна хьи бес. Гьа, гьа, гьа. Имани аку, и вири ктабар, и ганвайбур ктабар вирини, и Аламдин улубар серидихъ галаз акъатна. Икьван чӀавалди экв акунва Аламдин улубар. Ибур жи серидихъ галаз Аламдин улубар. Има лезги чӀаланни азербайжан чӀалан гафалаг. Лезгиджа азербайжанджа лугъат. Им ара хъсан шей я, гьам лезги чӀал чирин патал, гьам азербайжан чӀал чирин патал. Вуч хъсан, вуч хъсан. Им лазим.